I bas Minggu Kantate enda e maka, jadikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Berarti tidak hanya persoalan rende, dan macam muji Dibata, tetapi ende-enden si uga enda si jadi ende-enden si baru si ibereken kita man Tuhan. Ras i bas kita rende e, apa yang melatar belakangi, tentu enda me ibabai man banta wari si sendah. Apa yang melatar belakangi kita guna rende, ngendeken ende-enden si baru man Dibata? Tentu enda sada pengajuk man banta kerina kekelengen i Tuhan. Guna banci erbahan sada refleksi pribadi lepas pribadi. Apa yang melatar belakangi kita untuk bernyanyi nyanyian baru bagi Tuhan? Tentu enda la terlepas, e merupaken responta i bas ngaloken pemere Dibata man banta, tentu dalam kaitan keselamaten si enggo ibereken ku tengah-tengah kegeluhen. Ikut ateku sada, Epesus. Dua deh. Saja nge lagu erkiteken soal runggun nge makana kam rende. Adi bage kin pe lebe dali. Lang kin pe waluh sektor kari kita sekali waluh maka rende sada minggu idah do. Jaga bersih kan kari mau muka mole. Mebage. Tapi tentu amin gia bage, amin gia ijadwalken setiap sektor muat bagin ndersken ende-enden pujin, tetapi itu bukan dikarenakan jadwal. Harus jadi sada pengejapen. Labo erkiteken jadwal. Tetapi memang kin ada kerinduan untuk rende muji Tuhan. Waktuna iaturken, mebage kin. Lah bicara sekali empat pe sektor yang buat siap ngene kerina sekali waluh. Lah kiniulin Dibata. Dingen pakekenlah geluhndu pekena-kena doni enda, guna pegegehi kam ndalanken si e. Alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Demi dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.